chini YTF second foundation day o chwng chini BBC hati o chwng aro flag rok hoisting khe phai o chwng prai Dasda PHC phano chwng thangya sasu chakri rok chwng baklai ha jemon mon jora o. Abo phaiye tabuk khe chwng Twisamani Fortitude Academy o phaiye oro je orphanage mung khe ha. Boro chwng phaiye je chwng yak chukma tei chini EM, MLA je bubagra ni twithema bai chini block committee ni wngye chini sub zonal chairman bo tongo. Tei kwbangma bini keha keha mung le lasiya, aborokno joto chwng joto dol khaiye, chwng yak chukma tei chwng khe phijaha. Hinkhe bodi kheno tei bwskango khe chwng khaima ma, hinkhe tei siyama jaga phano chwng bodi khe nangkukma ma jotono tei asirwad kaham khaiye chwngno joto tei support khe ma bai uansukma chini bokhorok sanjadi, jotono tei support chwng sanyo kwchang. YTF no mamwi khe bodi khiye bo chini chwrairok bodi khe khukchi o chini ro Fortitude Academy boro chwng children home khe tongyo khukchi tongo rokno mma mpha kwrwi sunari rok se. Akhe bodi khe bo chini YTF Kanchanpur ni bodi khe bo chini chwrairok ni nangmo bodi khe je yak chumari nang bari khe khakchangmo. Bodi khe chwng nangkukma rok le chwng phano asa paiya, bodi khe jora o nangkukma chwngha chini bo chukma phano tongo, mamwi khe borok khe chwng ma polokmo wngkhe phano kwbangma khokchi agare phano tongo, aphuru nangkukma bari khe khakchangmo yak khakchangmo. Akhe chini MLA bai akhe chini EM no phano khakchangmo yak bodi khe ye, nang khapang khiyok ye borok no bodi khe nangkukma bo Isor se nang saka bo sraboni bisito. Ha, jotono khakchang ha. Tini ro chini YTF Kanchanpur ni Rising Day o chwng tini o Dasda Hospital PHC o chwng phaiye, je chini chwng yak chukma dei, tini chwng apple, juice, joto kheno chwng tini ro distribution khe phai ha. Army bari khe khaphango khakchangma yaphar phio chwngno boro help nangkuknai chwng YTF rokno chubai majama rokno nangkuknai chini brom nang Kanchanpur ni MLA sir. Bung phano chwngno chubakhuk ha, army bono phano hambai khakchangmo mari phio, army chwng tini ro chini Dasda PHC hospital o chwng rono chini distribution le chwng kathok rikha, hwnkhe tei kongha jaga o chwng thangye, je mma mpha kwrwi ma gorib rokno chwng khata kolom abodima school o thangye tabuk distribute khaina thangkha. Khakchangma hambai yaphaio, tini oro chini Wainima ni achaimo chini Youth Tripura Federation achaimo sir, boro chini chwng kaham kwrwng kheno chini Dasda BBC bazar o twi salai ha. Akhe chwng tinini bo chini youth ni achaimo salo chwng chini youth federation akhe lalai ha, akhe chini MLA sir, EM sir, akhe chini joto Tipra Motha ni twidalo YTF chwng le chwng laimo dino chwng tini o je yak chukma dei khe chwng hospital dima rok thang chubalaima akhe je chwrai harok mma mpha kwrwi no chwng khata kolom rilaima rok bo khe chwng chonglai tongo. Hwnkhe chwng bo flag twi samani loge loge no chwng hospital o akhe chini abo mma mpha kwrwima chwrai harok bai thang malai nai chwng.